Бүгүн культура уонна искусство колледжа төрүттөмүтэ уон сыллаахы билүүн белейдир. Бүрүлээх күнгэ арасылырга үйрэмэл выпускниктар, педагог бетерэннер, устужуондар уонна культура игэтэнүн хэттэрэм ухундулар. Историятын аллаққа тыхынчы 930 хэтті халлаақы тоңсуню уон тоқсус күнігер. Себиэскей партийны эсколаны икки халлаақ культурнай уонна сырдатар эсколаға лоратар тұхынан урақтақ сыбыта. Бүрэх сэри сылдаргар тоқтотулан баран, кэлін сөргүтүлэн, күн бүгінгэ дере айымнилақ түгілэлир. Сихили Мирослав Бочкарев кэпсир. Гыратыттан үнкү искусствотыгар Чугас Диана Винокурова анал иделенәри культура әйгетин бастың үлхеттерін бәлемнер кыхыға сарбақта абакка туттар сыбыта. Мөйрағын бітердіғаны әдер специалист түрәбіт әймекөнін томтор нәйлегер үләлі төнмөр бағала. Әм сәт кәхәджамын күлерәчім, атак ансам қалағына төдістасы бітерім бара бәхәс тасты күлерәчім. Үнкүнен жарқынарға паметтақ ұлқынады, үләлі қынады бәғі. Билинги тургунан кыха күнүскү үрагар 270 онагас ытчат унна кетектен 106 он студион сетте салааны талан үрэнер. Колледж үнкү тураратчыта режиссура, культурна массавы тарияатчы, фото-видео творчество, усуран жүхүйү, библиотекар салаалара билгин даганы ытчат интерехин тардаллар. Саңа улар ыйлардан үрэкка 90 класс кенеттен туттарсан кири программата бар болла. Республика тасетти үртаксаммыт международный народтар кардаларына конкурсарга кытынылабыт. Оны тәңе бұл Россияға әме бір бастың өрақ қығаларын егер керебет. 2016 жылға бастың өрақ қығата дейін бұл мониторинг түмігінен тақсығып бұд. Бұл өрақ қығатыттан Корсун Анинан культура әгетігер тұйгыннар, республикаға білдер көстер ұрығыттар, олон қоғыттар, тойықсуттар, онына фольклор коллективын салаятшылара үйінен тақсығыптара. Культура колледжін выпускниктарын тағарылақ үлетін бүтін республикалық тақтыра кәтейлер. Манна идені бағылабыт ұтчат кең білетінен культура әйгетігер искусствоға ұраты жоғырдарынан білләлер. Мен бәе манна ғопсай көлір бүтін, күтігінші тоғыстан, күтігінші 12 кегеділі. Онатын хамы жағал қайтығынлар дедіқына сұспатын болуы. Қадақта құдықталанна қолыр, рыңыттар, үйкүйіттер, актердар бары бағалар әді. Культура ұны искусство әйгетін бастың қығата өбілөйді әқтерәңінің білден тұрар тұйгүн сынаға бәлемнен тәрейді. Айар таланна ғжон бірге түмсуіте ұлақан қамсатар күйіз боларын бігергетті. Бұқалың қаманда колледж үлетін қамнығын тәрейге үгіз кәскілләғ бірайығы олықтурға бәлем. Мирослав Бочкарев, Юрий Филиппов, Саха телевидениета, Джакускай.